Ha ijuez. Nde chuka lája. Añete piko ere. Ha nde nde chukove burro ra'ýi avei. Epilla pio. Amo he'ỹi ahevi che sy hína. Mba'eteko suegra. Iporã. Ani erovia pévape itavyrai lento. Nde sy iporãve ndehegui gorda. Hepytána hendie upéicharõ. Ndeligamo'ãi ko pyharépe atu. Anive ne kachiãi. Añeteténgo che ha'e nde suegra. Mba'e la oiko'ápe? Mba'eve papá. Luis, péa ha'e che túa. Nde tavy korropéro oiko. Mba'eteko suegro? Japokomi plata apóre. Ndéiko he'u tortilla guéi proteína mba'e. Este día ndaipurumo'ãi kóa. Ha mba'ére epoko che rembireko póre hína. Ejumi ñañemongeta ápe. Eh, ho'ánteko chugui plata ha che ahupi chupe hína. Che namañemo'ãi nde rembirekóre ni nunca, jefe. Ko ajukáta chupe. Ndaha'eiete upéva la hechakue. Jahami chendie. Ndajehepéi jepe ni che sýi. Mamá. Cíncoma ajuka ko semana. Ñakópe ore. Mba'éicha ajapóta ndehegui la abuela upéicharõ. Nde tavy, fero fero ha tipo che. Ndaha'eiete galleta cocido hũre mba'e okakuaakue ã. Epilláma mba'épa la oiko hína. Che rajy oreko dieciséis año, ha omoĩsekuetéma, péro nde ndemojamo'ãi la nde matraka hese, pórke manóta. Ohóta nendie la quince añohápe, péro ni ikuã'íre ndepokomo'ãi. Aníke ñembolokose hína pichón, osino ko'ã tipo ndejukáta, péro ndepikara'ẽta. Ha ndaipotái nde sy ou hasẽ che ave hína. Hetaiteíma ajuka ko semánape ha che kaigue'i apo ojuka hag̃ua hína. Epilla yo. Sí, ani ejepy'apy, jefe. Che ni hague'íre ndapokomo'ãi. Ani ejepy'apy. Amalisia ndachegustavaimo'ãi la kuña. Mba'e la emaña cherehe nde tavyro. Ha'ete nde gusta lento che kuti. Ndéiko otra vuelta gua mba'e o mba'e. No, tranquilo, Arma, tranquilo, tranquilo. Ehendumi pichón. Chupéngo ndogustái nde la oñemañaitei hese. Po nandejukamo'ãi la ko'ag̃aitérõ. Héẽ, la once y media peve oreko permiso. Ehendúpa. Ha las doce ko oñepyrũ la quince. Mba'e ere? Eh, mba'eve. Las diez y veintinueve aĩtama ápe. Jajotopáta lo mitã. Péva ha'e pichón. Desgraciado'íme oho chéve hína. Jaha katu ko'ág̃a. Nde, kape. Emondyipaite pichõ'íve che ra'a. Morotĩ sakã opyta pe hova. Epillái oháta me'ẽ chupe kuatia oñepindýi hag̃ua.